Tere hommikust! Nyt me alustame oma traditsioonilise toiduvalmistamise rubriigiga ja kuna meile on jõudnud väga palju signaale, et meie retseptid on liiga keerulised ja televaatajatele ei jää meie pikad retseptid meelde, siis ole hea, Kai-Leen. Ja sellepärast me olemegi oma tänaseks põhitoiduks valinud midagi lihtsamat. Me teeme moosisaia ja selleks on meil vaja moosi. Moosi, saia ja lusikat. Lusikaga me võtame moosi, paneme selle saia pealispinnale. Just nimelt pealispinnale, mitte alumisele pinnale. Ja nimelt saiale ja muidugi mitte kotletile ega praemunale, sest siis oleks tulemus midagi muud ja mitte moosi sai. Nii, nüüd ma näitan teile, kuidas seda tehakse. Aga senikaua mina räägin teile meie moosisaia tervislikkusest. Nagu me teame, on inimese kõige tähtsamaks mõõdupuuks tema tervis ja tervise mõõdupuuks on tema välimus ja välimuse mõõdupuuks on strateegilised numbrid. Mida väiksem on number, seda tervem on inimene. Paks inimene ei ole ju terve, sest temal lähevad rulluisud katki. Täpselt samamoodi saab iga televaataja hinnata ka oma vaimset tervist. Vaimset tervist hinnatakse selliste numbritega, mida nimetatakse ka IQ-ks. Ja ka siin kehtib selline moodne trend, et mida väiksem on IQ, seda vaimselt tervem on inimene. Teda ei vaeva igasugused mured ja mõtted ja talle jääb ka paremini meelde meie moosisaia retsept. Nii, näete, moosisai ongi valmis. Kui kellelegi retsept meelde ei jäänud, ärge tundke muret, sest ka homme me teeme moosisaia. Ja tuletan siis kõigile meelde, kuna on ka aasta viimane päev, siis tehke ka enne keskööd, kui algab uus aasta ära perepilt ja ärge siis selle pildi peale öelge moos, vaid ikka tšemm.